Inovasi Aku Babat Mampet Anak. Akupresur mengobati demam, batuk, dan mampet pada anak. Puskesmas Mungkur Agung. Pendahuluan, masalah kesehatan terutama gangguan pernapasan pada anak disebabkan oleh 1. Faktor internal, sistem imunitas, status gizi, pemberian ASI, dan imunisasi. 2. Faktor eksternal, lingkungan, iklim, pola makan, kualitas perawatan orang tua, dan perilaku anak. Angka kematian akibat pneumonia pada balita, tahun 2016 sebesar 0,22%, tahun 2017 naik menjadi 0,56% pada kelompok bayi, 0,23% pada umur 1-5 tahun, 0,33% pada umur 6-10 tahun. Apa itu ISPA non-pneumonia? ISPA non-pneumonia adalah infeksi saluran pernafasan akut, baik saluran pernapasan atas maupun bawah. Infeksi ini dapat menimbulkan gejala batuk, pilek, dan demam. Inovasi Aku Babat Mampet Anak adalah inovasi akupresur untuk mengobati batuk, demam, dan mampet pada anak pada wilayah Puskesmas Mungkur Agung, Kecamatan Kelua, Kabupaten Tabalong, Kalimantan Selatan. Latar belakang, upaya pengobatan yang dilakukan agar tidak sampai terjadinya pneumonia atau mengatasi keluhan batuk pilek yaitu melalui pengobatan medis, konvensional, maupun alternatif, tradisional. Kesadaran masyarakat akan bahayanya obat-obatan kimia yang dikonsumsi secara terus-menerus akan berdampak pada kesehatan, dengan pemikiran back to nature menjadi pilihan banyak orang, sehingga banyak masyarakat yang tertarik dengan pengobatan komplementer yang dipercaya dapat mengatasi gangguan kesehatan. Apa itu akupresur? Akupresur merupakan metode pijat yang dapat diterapkan mulai dari bayi, anak-anak hingga orang dewasa. Pijat pada anak akan memberikan dampak yang luar biasa terhadap tumbuh kembang serta kesehatannya. Selain itu, pemijatan juga dapat mendekatkan hubungan antara anak dan orang tua. Seorang ibu dalam proses belajar memerlukan adanya motivasi dan informasi mengenai pijat akupresur untuk demam, batuk, dan pilek pada bayi dan anak yang nantinya akan berguna untuk ibu dan anggota keluarga. Menurut Peraturan Menteri Kesehatan Republik Indonesia Nomor 9 Tahun 2016, upaya pengembangan kesehatan tradisional melalui asuhan mandiri ditujukan agar masyarakat dapat melakukan perawatan kesehatan secara mandiri untuk mengatasi gangguan kesehatan ringan dan memelihara kesehatan. Penjaringan ide inovasi Aku Babat Mampet Anak sangat berkontribusi terhadap meningkatnya kemampuan pertolongan pertama pada anak penderita ISPA non-pneumonia di wilayah kerja Mungkur Agung. Inovasi ini melakukan kerjasama antara karyawan puskesmas, lintas sektor dan masyarakat. Kegiatan penanggulangan demam, batuk, dan pilek pada anak di wilayah kerja Puskesmas Mungkur Agung menjadi lebih optimal, bermutu, dan komprehensif melalui kegiatan pemberdayaan masyarakat dengan dibantu kemitraan multisektor yang tersinergi. Permasalahan, ide awal inovasi ini muncul karena adanya keresahan para orang tua dalam membawa anak berobat ke vaskes selama masa pandemi COVID-19. Hal ini membuat banyak masyarakat enggan berobat terkendala permasalahan ini. Tindak lanjut, untuk itu Puskesmas Mungkur Agung berupaya untuk memberikan alternatif pengobatan yaitu dengan cara pengobatan tradisional akupresur. Berikut adalah tabel cakupan pengetahuan masyarakat tentang akupresur di wilayah Puskesmas Mungkur Agung. Dari data tersebut terlihat kurangnya pengetahuan dan ketidaktahuan masyarakat dalam pengaplikasian akupresur di kehidupan sehari-hari, maka saya tertarik untuk melaksanakan inovasi Aku Babat Mampet Anak di wilayah Puskesmas Mungkur Agung. Manfaat dari inovasi ini adalah terciptanya peran warga masyarakat sendiri di rumah dengan melakukan pertolongan pertama, untuk mengatasi keluhan atau penyakit ringan yang diderita diri sendiri, keluarga, atau orang terdekat dengan menggunakan pengobatan tradisional. Inovasi Aku Babat Mampet Anak berdampak positif terutama bagi masyarakat. Orang tua lebih menyadari pentingnya pertolongan pertama dan lebih peka dalam melihat dan memantau gejala yang timbul saat anak sakit dengan dibantu oleh tenaga kesehatan.